Mester ta dilanti ku e lei no ta un lei simpel manera ta mira. Pa nos trabou pa Kòrsou análisis ku nos hasi, e lei ta mas diabóliko ku koho mes riba su kurpa. E lei ta bini na un momento ku gobièrnu hulandes ta pusha den nos un preshon pa bin ku norma pa direktornan etsetera. Na momento ku nos tabata den un pandemia, anto na momento ku a fia nos sèn, no a duna nos sèn, bo ta fia nos, nos tin ku paga bèk, pero bo ku buta kondishonnan ku ta krusa e liña. Den kaso ku e lei aki ta un lei no ku ta kibra futuro di nos pais. Ta lei Knops baha 10% di bo poblashon. Mi ta kontra e manipulashon. Mi ta tuma nota ku e minister di finansas, pa ami sigur ta e manipuladó mas, e minister manipuladó mas grandi den historia di pais Kòrsou. E ta butando e direktornan bisando ku tur tin salarios astronómiko kontra un pueblo, e ta bisa bo ta, e ta bisa no ta pobresa, e pueblo sinti sento. Naturalmente e emocion ei bo ta bai hunga kuné pa gana hende su konfiansa, pero nos no ta permiti esaki, nos ta kibr'é den tòm. Pa kuminsá, den e dokumentonan ku nos a lesa, ku e minister mes a skirbi, e ta bisa ke no e dokumentashon dje direktornan. Esaki ta mentira grandi. Anto mi ta prohib'é, pasobra e mes ta skibi den e kosnan ku e ta konkluí, konkluder ta su palabranan te a skirbi, ku e direktornan, Ménos ku mitar di e direktornan ta pasa e norma. Kon bo ta bisa bo no ta informashon pero bo por konkluí si ku ménos ku mitar nan ta pasa e norma? Ke mende abo ta manipulando, anto pa kolmo kita e hansha e ora dje lei. Ta dos te tres palu tin robes tòg? Atendé ku nan no, pero no abo san gobièrnu mes a skohe pa verlèng un di nan den mei di e aña aki. Bo ta kontradisí bo akshonnan. Mas aleu ke esei e lei e ta bisa bo ta pa direktornan so. No ta bèrdat. Ora bo baha salaris di direktor, e otro hendenan ku ta traha tambe bo tin ku bai mishi ku nan salaris. Bo tin ku bai henter un kambio den struktura di cao ku tur kos dje kompanianan aki. Señora mener, ami ta bisa boso, boso ta wak mi na televishon, boso ayuna no tin futuro. Nan tur tin ku bai, nan ta bai baha nan salaris, nan ta kita nan tambe por sierto, mi ta bai splika dikon bes aki, banda di esei nan ta bin traha bek pero bai uitzendbureau, bon. Nos a kustumá ku e lugánan aki nan ta paga dividendo ku tur esakinan. Nan mi splika boso aki ta bai pasa. E sènnan ei, e funshonnan kaminda bo yu ta wòrdu kitá, e direktornan òf hendenan ku a wòrdu kitá hasi dòbel funshon ta bisa bo, No, mi no ta hasié mas pa motibu ku mi ta haña pago p'esei. El a wòrdu pruebá den guia Hulanda hasi esaki ku e e gastunan atministrativo a subi. Pasobra mi direktornan aki anto ku otro hendenan ta bisa bo, Mi no ta hasi dòbel trabou, bo tin bai buska hende. Anto bo sa ken nan ta bai buska? Consultonan for di Hulanda. Dikon? Pasobra e parti di dividendo ya kaba nan a bisa nan ku no, e sèn unda mester bo mester mand'é pa gobièrnu mas pa invertí den enseñansa, kultura, kaya keseinan. Bo por invertí den e kompania mes, ke men ta un struktura pa nan saka sèn atrobe ku ta bai Hulanda, ke men bo sèn dividendo no ta bin pa pueblo mas, maske bo ando abo keda paga e ta bai Hulanda. Anto e uitzendbureaunan di mes ta di nan hendenan di Hulanda.